Cari aficionados, questa se intitola Scardi Movie. Scardi Movie vien da na storpiatura de un titolo de un film che saria Scary Movie, che saria film dello spavento, parché in sto caso parlo d'amore e no ghe xe mai stà gnente che me ga spaventà de più de l'amore su sto pianeta del caso. Par presentar Scardi Movie vojo anticiparve che qualsiasi dona saria contento de esere la musa ispiratrice de un artista. Ma ghe xe quee che xe volontarie e ghe xe quee che deventa muse involontarie. Generalmente, quando e xe muse involontarie, e se incasa de bruto, parché no e vol che qualchedun ghe ispira ea so beesa, se no ghe piaxe, ga da piaxerghe l'artista, se no no va più ben. E quindi so rivà a na conclusion, che piutosto che pasare par indiferenti, da e done xe mejo farse odiar. E a me cambiava la giornata.